Sakit hati, nasib ja jadi balu. Ada laki urang pina mauk, balu dituduh. Padahal kada si balu kada nang mauk, dasar laki sorang nang kijil. Si balu nang disalahakan. Kasian aja pang nasib balu neh. Nah, kawa ai bawarung, warung payu, salah jua. Salah jua. Bila nang kapayuan, nyata ai ja payu ja, balu pang nya. Apa hubungannya warung payu wan balu? Dasar rajaki inya kayapa? Aku ja balu kada bawarung, siapa maungkusi aku? Lakiku kadada lagi, mau kada mau ai aku bajualan. Banyak bubuhan nang bapak-bapak, kai-kai dudukan mangguguduh di warung balu neh. Di warung balu, di warung si balu tadi. Padahal bagus ai balunya bakarudung, rapi, cuma nyam bini ai nang rangut-rangut muha. Datang wadah si balu kah? Iya. Amuk. Han, apa? Aku ja balu kada kawa. Kada kawa kada bacari, siapa nang maungkusi aku? Nah, lawan ingatakan bibinian ai, jangan sing tuduh-tuduh lawan urang balu, kasian inya. Ini banyak bibinian muntung calungap bila malihat balu, lalu dipandang kada baik. Tu kena lakiku to ja nang dianui ja. Balum tantu. Ha, jangan kaitu bibinian ai. Bahari tu lah, ada kisah bahari lo, mun kada salah zaman Imam Malik, mun kada salah nih. Zaman Imam Malik itu ada bahari balu bajualan, payu banar. Payu banar, payu banar. Zaman Imam Malik, mun kada salah lah. Jadi si balu ni bajualan hibak warung, hibak warung. Lalu ada nang tatangga sebelah manuduh, nyata ai jar, anu, warung tu payuan. Anu pang si balu tu jar kada bajualan bujur, tapi bajualan apam. Dituduh bajualan apam, artinya plus-plus neh. Jablay plus-plus. Nah, dituduh kaitu toh. Singkat cerita, habar itu sampai ka mana-mana. Si tetangga tadi mampitnah bahwa warung si balu itu payu lantaran bajualan apam. Sampai ka inya, Bu ai, sampai ka inya, Bu ai, sakit hati. Urang kana fitnah, sakit hati. Makanya fitnah itu membunuh secara perlahan. Urang kana fitnah itu sama dengan membunuh urang secara perlahan. Membunuh urang bagamatan. Karena difitnah inya bajualan apam tadi, bajualan nang itu to, sakit hati inya, garing, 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 drop bibini tadi. Drop, sakarat, mati. Karena manyandang fitnah. Mati bibini tadi. Nah, ketika mati, maka bibini tadi nang mamandikannya tabalujur nang tukang sambati tadi. Nang tukang sambati tadi mamandii. Nah, sakalinya inya nang menebar fitnah lagi hidup kan, sampai mengakibatkan si balu tu mati. Babaya artinya mamandii, pas taparak lawan apam tadi. Barikit, tangan pamandian tu barikit. Manjarikit, dah kawa dicabut lagi. Barikit, kaya kana lem Altiko. Barikit. Geger ai urang, tumbur urang. Dah suah jurang manamuni jurang bahari. Ada urang tangan barikit di apam situ. Nang ini barikit, dah kawa dicabut lagi. Ayo jurang, kaya apa ini caranya nih? Tatak haja jar buhannya. Ditatak jarnya, tanganku nang sakit. Jar nang tajarikit nih. Kaya apa caranya? Datanglah ke wadah imam. Wadah tuan gurunya nih, wadah Imam Malik. Ujar Imam Malik, amun kaya kaitu kisahnya, pasti dosanya itu berkaitan dengan alat nang satabul nintu. Takuni nang tukang mandi tu, suah lah mampitnah si mayit tu? Suah lah mampitnah si mayit tu berzina? Bila suah, paksa jalani hukumannya. Paksa ai ngaku. Jar buhannya, pian ngaku kah kada kah? Bila kada ngaku, kami tatak tangan, handak rugi saikit kah rugi banyak kah? Daripada tangan pagat, paksa ngaku. Aku bahari menyebarkan berita fitnah karena aku muar wan si balu ngini. Muar wan si balu, warungnya talalu payu. Akhirnya kusebarkan berita fitnah ngintu. Lalu akhirnya tanganku ni barikit di sini. Nah, jadi jurang mana imam, kayapa imam anu tatambanya? Supaya tangan ni mau pacul. Kadada lain, jar imam, tatambanya, cuma sebuting, dicambuk 80 kali. Itu kalau di Quran, samanina jaldah. Bila ada orang memfitnah orang berzina, sedangkan nang difitnah itu tidak terbukti berzina, maka nang memfitnah ini dicambuk 80 kali. Kadanya nyaman anak, takup, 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 79, takup, 80, tiu, tapacul tangannya. Hah? 80 langsung tapacul. Karena dosanya sudah habis. Tu bahari pian, pernah kejadian. Nah, makanya jangan asal-asalan nuduh urang lah. Jangan asal-asalan. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد السر المصون وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم يبعثون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah. Yang terhormat tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan kita ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Perkumpulan kita ini jadi penyebab Allah mengabulkan dengan cepat doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita berkesempatan. Alhamdulillah kita berkesempatan untuk mengungkapkan rasa syukur ini kepada beliau, rasa terima kasih dan rasa bahagia kita. Karena Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu." Qul, katakanlah wahai Muhammad, ujar Allah, bifadlillahi wa birahmatih, dengan fadlullah dan rahmatullah, dengan karunia dan rahmat Allah, falyafrahu, hendaklah kalian bergembira. Dengan rahmat, dengan karunia yang Allah berikan, hendaklah kalian bergembira. Siapa itu fadlullah? Siapa itu rahmatullah? Kada lain, kada bukan, rahmat Allah nang paling utama, karunia Allah nang paling utama adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka keberadaan Nabi ini, kelahiran Nabi ini, lalu kita disuruh himung, disuruh bergembira menyambut kelahiran beliau. Dan insya Allah kalau kita himung dengan beliau, beliau pun akan himung jua lawan kita. Sebagaimana beliau di dalam mimpi seorang alim pernah berkata, "Man fariha bina farihna bihi." Siapa nang himung lawan kami, maka kami pun himung jua lawan inya. Nah, mudahan barakat kita himung wan Rasulullah, mudahan Rasulullah himung melihat kita barataan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Banyak cerita-cerita tentang Nabi Muhammad di dalam Al-Quran ataupun di dalam kitab-kitab yang lain. Seperti mana Allah menyebutkan di dua ayat yang terakhir daripada surah At-Taubah. Ujar Allah, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Ayat tersebut dimulai oleh Allah dengan lam dan dengan qad. Lalu berikutnya dihadang oleh fi'il madhi, maka menjadi tahqiq, menjadi sangat kuat. Sungguh, laqad, bujuran, ja'akum, telah datang akan kalian, rasulun, seorang rasul, min anfusikum, dari jenis kalian sendiri. Allah mendatangkan seorang rasul dari jenis kita jua. Artinya Nabi kita Muhammad sama pada manusia. Allah memilihkan Nabi Muhammad ini jenisnya manusia, lain malaikat, lain jin, dan lain-lain, dan lain nang lain-lain. Nabi Muhammad ini manusia jenisnya. Tapi walaupun sidin manusia, ada beda lawan manusia nang lain. Sehingga dalam qiraat yang lain disebut bukan anfusikum, laqad ja'akum rasulum min anfasikum. Min anfasikum. Anfas. Lebih berharga, nang paling berharga di antara kalian. Itu Nabi kita Muhammad. Jadi orang qiraat baca Quran itu memang beda-beda cara membacanya. Nah, inilah pentingnya kita nih menuntut ilmu. Pentingnya kita tuh talinga, mahawasakan lubang talinga. Bededengar katuju. Nah, supaya hawas jar orang tuha bahari talinga. Bila ada majelis tuh didatangi, majelis siapakah? Asal gurunya kada sasat. Mun gurunya sasat jangan didatangi, laporakan ke polisi aja. Kalau gurunya melajari sumbahyang batamat misalnya, puasa batamat, ampun urang ampun saurang, bini urang bini saurang, nah, itu laporakan aja lagi ke polisi, ke MUI toh, Majelis Ulama Indonesia, karena disidang orang bahwa ini ajaran sesat. Nah, amunnya selama guru itu bujur haja, kita tuntut, kita hadir ke majelisnya. Karena mungkin di majelis sini kita kada dapat ilmu itu, di majelis sana bisa kita dapat, atau di majelis situ kita dapat. Antara guru satu dengan guru nang lain tuh biasanya saling sempurna menyempurnakan. Di sini kita kada dapat keterangannya, eh sakali di sana dapat keterangannya, sakali di situ dapat keterangannya, kayak itu tah. Makanya apa, jangan pernah berhenti handak menuntut ilmu. Pasang di dalam niat, di dalam hati nang paling dalam, aku kada pacang ampih nuntut ilmu sampai akhir hayat menjemputku. Nah, itu munnya kita mati, mati syahid jadinya. Karena mati dalam keadaan niat menuntut ilmu. Jadi Allah menciptakan Nabi Muhammad dari jenis kita supaya nyaman kita ni maumpati. Itu hikmahnya. Coba pian bayangkan mun Nabi Muhammad tu malaikat, kada kawa maumpati, maka kita disuruh fattabi'uni, maumpati wan Nabi Muhammad. Amunnya Nabi Muhammad tu misalnya malaikat, asli kada kawa nuruti. Malaikat kada bisa makan, kada bisa nginum, kada bisa guring, kada bisa kawin, kada bisa nang begaul macam-macam kaya kita. Mapa handak nuruti? Kada kawa. Maka Allah sengaja memilihkan jenis Nabi Muhammad itu dari kalangan kita, sama lawan kita. Nah, cuman tadi ada beda anfas beliau. Anfasikum, lebih berharga, nang paling berharga dari sabarataan kita, mau dari segi keturunannya, mau dari segi akhlaknya, mau dari segi kabungasannya, kegagahannya, kejeniusannya, semuaan itu ada pada diri Nabi Muhammad. Nah, makanya Muhammadun basyarun walaisa kal basyari. Nabi Muhammad tuh memang manusia, tapi kada sama lawan manusia nang lain. Bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Diumpamakan babatuan, Nabi Muhammad batu yakut, orang lain nang biasa-biasa kaya batu kerikil nang bahambur di pinggir jalan. Coba pian, batu karikil tuh adalah harganya? Adalah harganya tuh? Mun sabiji, dada baharga, satrak mau ai. Tapi murah jua. Satrak saapa ada gasan numpahi nang tanah haja, 800 ribu kah harganya satrak ngintu. Coba batu yakut, halus, sebiji, apalagi barasih batunya, dikating urang pulang pakai berlian, wah, mehong, mahal harganya. Itu perbedaan, sama pada batu tapi harganya lain, sama pada manusia tapi babeda. Nabi Muhammad tuh beda. Awak sidin sempurna, kadada aib, kadada cela. Tu Nabi Muhammad. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Nabi Muhammad itu diciptakan terbebas daripada kekurangan. Sadikit pun kadada kurangnya Nabi Muhammad. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Seakan-akan Nabi itu model kaya bepadah wan Tuhan minta ulahakan. Kaya-kayanya tuh kaya itu. Anu, ya Allah ai, hidung ulun kaya ini, mata ulun kaya ini, talinga ulun kaya ini, awak ulun kaya ini. Seakan-akan Nabi itu meminta kaya itu nah. Merequest, saking kadada kurangnya di awak Rasulullah. Ada kita nih banyak kurangnya. Mancung hidung, luangnya ganal. Ada hidung pina halus, lawan hahandapnya pulang. Hidung handap, halus, luangnya pulang halus. Macam-macam eh. Luput tarus kita nih. Kaning ampun Nabi baik, kaya huruf nun babalik ke bawah, rapi, tabal, git sidin bulunya. Ada kita kamana-mana arah kaning. Ada nang bacureng gaya nang bamiring ke atas, ada nang bacagat lagi, nang kaya apakah, macam-macam potongan. Nabi Muhammad haja nang kadada kakurangan. Kalau kita nih, bah, kurang banar, banyak banar kurangnya. Handak ai jua muha-muha bungas kaya urang, tapi dasar kaya ini tuangannya, dah kaya apa? Tuangannya nang kaya ini dah, syukuri eh. Syukuri, jangan dirubah-rubah lah. Marubah ciptaan Tuhan haram hukumnya. Loko ai hidung mitak kena disuntik supaya mancung. Haram. Haram hukumnya. Timbul baoperasi plastik memancungi hidung. Nang palsu tu kada nyaman, nyaman nang asli jua. Coba aja orang hidung basuntik, hidung baapa tu, batunduk asa lului hidung. Bapanas nih setumatnya mahabang hidung. Kada nyaman, nyaman nang asli jua, nang asli nih handak diapai kada papa ai. Inya ngaran asli ulahan Tuhan. Coba kita bayangkan bulan Maulid nih, awak kita saruan kujuk-kujuk ke situ kamari. Jaka ulahan negara rakai tampaha nih. Cuma ulahan Allah Ta'ala kuat masih kada bataha jabuk. Hah? Jaka ulahan negara selesai sudah pian beganti itu, beganti ini, macam-macam. Untung ulahan Allah Ta'ala. Nah, ini Nabi Muhammad, anfasikum, nang paling mahal di antara kalian. Jeniusnya Nabi Muhammad, bungasnya Nabi Muhammad, gagahnya Nabi Muhammad, pintar berperangnya Nabi Muhammad, sugihnya ada di Nabi Muhammad, pemurah ada di Nabi Muhammad, sabarataan sifat-sifat kebaikan ada di Nabi Muhammad. Bujur-bujur anfasikum Nabi kita nih. Lalu Allah mensifati Nabi Muhammad itu dengan sifat, setelah Allah menyebut laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sifatnya disebut oleh Allah, azizun alaihi ma anittum. Sifat Nabi Muhammad itu aziz alaihi ma anittum. Merasa berat, merasakan uyuh apa nang disandang oleh kalian. Apa nang disandang oleh umat itu dirasakan oleh Nabi Muhammad. Apa nang diarit oleh umat itu dirasakan oleh Nabi Muhammad. Makanya waktu Nabi itu betakun, waktu Nabi ketika sakaratil maut, itu kan dicabut loh oleh malaikat Izrail. Itu Nabi betakun, "Izrail, kaya kainilah sakitnya mati?" "Inggih," jar Izrail. "Aku ja," jar Nabi, "marasa nang kaini sakitnya. Kayapa umatku?" "Anu, Izrail eh, kumpulakan kasakitan-kasakitan gasan umatku itu saparu andak di awakku. Andak di awakku, biar aku nang mananggungnya. Biar aku nang mananggungnya, supaya umatku nang kaina-kaina bila handak mati ikam cabut kada sakit lagi." Ayo pian. Apa nang dirasakan umat, Nabi Muhammad itu merasa sakit. Merasaakan sidin. Makanya satu umat Nabi tersakiti, Nabi itu merasakan kayak apa sakitnya. Makanya kita jangan sampai hidup itu katuju mahuwalani urang, katuju manyakiti urang, katuju banar bakalahian. Ini umat Rasulullah jua nang dikalahi inilah. Katuju banar bahuwalan. Gara-gara bida pilihan haja batamparan. Kada pintar into. Nang ini gara-gara pilihan batamparan, bahuwalanan. Tu siapa nang dihuwalani? Umat Rasulullah jua. Kaya apa sakit hatinya Nabi melihat umat berpecah belah. Sakit hati Rasulullah. Apa nang disandang oleh umat ini Nabi merasakan, pian. Nabi merasakan bujur. Umat kalaparan itu Nabi merasakan. Zaman-zaman bahari itu kan buhan sahabat itu banyak bubuhan sidin itu nang sampai kena kelaparan. Cuma Rasulullah ini bila sidin mau makan, sidin pasti membawa para sahabat. Nah, sehingga ada mukjizat Nabi yang disebut taksirul qalil, memperbanyak nang sadikit. Ada waktu perang Khandaq kalau tidak khilaf itu. Nabi ini menabuk lah, betabuk parit gasan perang Khandaq. Kalau pian ke Madinah itu ada namanya Masjidus Saba', Masjid Tujuh. Karena di situ menjadi pos-pos waktu perang Khandaq. Itu tah. Berat pian waktu perang Khandaq tu kada nyanyamanan. Jadi sahabat ni betabuk atas usul Salman Al-Farisi, betabuk parit. Tabuk, tabuk, tabuk. Tu parut bubuhan sahabat tu besumpal batu. Nabi Muhammad besumpal batu di sini. Besumpal batu. Jabir bin Abdullah asa sakit hati melihat. Bulik ke rumah. Apa lauk nang kawa dipalar gasan Nabi makan? Nabi barang makan, nang lain tu jangan dipikirakan, jar Jabir. Sakalinya ada anak kambing, halus banar, anak kambing. Kaya apa pian anak kambing, tagaganal pada kucing ha saikit. Sumbalih, masaki, digamit Rasulullah. Ya Rasulullah, ka rumah ulun pian. Maapa, jar Nabi? Makan. Supaya pian jangan lagi baikat batu. Makan, makan. Nabi disambat makan, langsung Nabi basuara, "Eh, sahabat barataan, kita saruanan di rumah Jabir." Uma Jabir kalas muha. Eh, kambing anaknya, maulah nusianya nang bararatus. Kaya apa ngintu? Nah, ujar Nabi, ikam kada usah mauk, Jabir ai, aku nang tukang kaut te. Jana Nabi nang tukang kaut tu gangannya tu, surungi 10, kanyang 10, turun, masuk pulang 10. Kanyang, turun, masuk pulang 10. Kanyang, turun, masuk pulang 10. Ratusan ikung cukup haja. Karena tangan Nabi Muhammad nang mangautnya. Kan? Cuma nang kita ambil kisah di situ tadi bukan masalah mukjizatnya. Kita di pembicaraan kita tadi, Nabi kada mau kanyang sorangan. Nabi tu mikirakan, tu sahabatku kalaparan, masa aku kanyang sorangan? Tu sifat Nabi Muhammad. Merasakan beban penderitaan umat tu dirasakan oleh Nabi Muhammad. Kita lihati itulah orang-orang di Mekah biasanya bila waktu Arafah tuh. Nya biasanya bila rahatan wukuf di Arafah itu, apa ngarannya, derajat cuaca itu benaik. Amunnya hari-hari biasa, kadang-kadang ya 40, 45. Eh, sakali wukuf kaina benaik 50. Kami aja semalam waktu tahun 2023 bahaji itu 51 kalau kada salah derajatnya. HP ini setumat jangan luarakan, handak meledak. Kapapanasan. Kapapanasan, pian kada gegembangan orang di Arafah tuh. Sama semuaan pakaian. Sama berataan, ungut-ungutan. Ngarannya gin wukuf. Bediaman, arti wukuf tuh bediam. Bediam di padang Arafah mulai gelincir matahari sampai tenggelam matahari. Bediaman di situ. Bediaman pang nah, baamalan orang macam-macam, tempat doa mustajab. Weh, panas di situ. Panasnya minta ampun. Kaya apalah di padang mahsyar. Nah, di situ tuh kita bisa merasakan kaya apa sakitnya orang lain. Amun kita nyaman, jangan handak nyaman sorangan. Di situ tuh. Pian bila handak malihat duit kada baguna, ya nang kaya di Arafah tuh. Biar sugih, banyak basangu duit, di Arafah duit kada baguna. Urang dada bajualan. Urang dada bajualan di Arafah. Banyak nang sugih, tapi kada baguna. Nah, itu ya toh, kaya di akhirat. Kaya apa aja sugihnya, duit kada baguna. Banyak bisi duit, kamana handak bilanja? Urang dada bajualan. Makanan nang disediakan oleh maktab, oleh bubuhan nang maurusi urusan haji. Itu toh, makanan tu disediakan oleh bubuhannya. Kadang pun ada nang kalaparan. Waktu kami semalam toh ada bedua orang Kalteng, betiga inya tasasat daripada rombongannya. Inya ni bubuhan Kalteng, mamaraki bis kami. Buhan pian di mana jar? Jar kami di daerah sini, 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 sini. Kawa kah jar kami, ada kah nasi labihan jar? Jurang napa? Kami jurang tapisah dari rombongan, dah dapat lagi cari. Eh, jurang naik ka bis kami ja sudah sini, makan sini, ini nasi banyak ai. Kami banyak bisi nasi. Nyaman ai handak babagi. Han, kaya itu. Itu tuh di musim haji pian. Makanya pian mun malihat orang bahaji tu, nang bajalan batis tu nah, nang bajalan batis. Uma ai, lapah kita malihat sabujurnya. Sakit hati ni melihat. Ada nang kada basandal. Ada nang kada basandal. Makanya bagus banar ulun malihat ada sebahagian orang nang manukar sandal banyak. Nya manukar sandal banyak. Tujuannya gasan napa? Dibaginya lawan jamaah haji nang kada basandal. Wah, nang panas ngintu kada basandal. Heh, kada nyanyamanan nah bajalan sambil nah bapapai batis. Kapapanasan. Kada nyanyamanan ngintu. Ada nang babagi sandal, ada nang babagi payung, ada nang manyamprutakan banyu ka muha. Itu tuh pertolongan-pertolongan. Karena kita marasakan jua. Saurang gin sakit, apalagi urang nang kada basandal tuh. Nah, kaya itu tuh pang, mun pian marasaakan nah bahaji, mudahan ai bahajian barataan nah. Munnya pian marasakan bahaji tuh, marasa banar. Ulun ada kawan tabaimbai pas bahaji itu orang Malaysia. Itu inya dasar bujur maamalkan sunnah Nabi, bajalan. Bajalan inya. Ya Allah, mulai Arafah ka Muzdalifah bajalan, Muzdalifah nuju ka Mina, maluntar Aqabah. Bajalan batis sampai bulik ka hotel. Uma jurang, kenapa jurang maka bajalan? Ya, kapan lagi saya nak ikut Nabi, jarnya. Inya jawab pakai bahasa Malaysia. Kapan lagi saya nak ikut Nabi, jarnya. Kaya itu tah. Handak maumpati Nabi, jarnya, bajalan. Mau aku jurang ada parlu, ada habis. Baik babis aku. Awak lapah, lapah bahaji itu lapah, ada nyanyamanan pang. Ibadah fisik lah, orang menyambat ibadah fisik. Nah, di situ kita bisa melihat, hati kita bisa merasakan. Kalau kita bisa merasakan kaya apa sakitnya orang lain, nah, Nabi Muhammad tuh lebih merasakan apa nang dirasakan sakitnya umat. Umat merasakan sakit nang kaya ini, Nabi Muhammad merasa. Umat merasakan sakit nang kaya apa, Nabi merasa bujur. Makanya terasa berat penderitaan yang diderita oleh kita, itu diderita oleh Nabi kita Muhammad. Mana ada orang nang kaya itu? Mana ada sosok pemimpin yang sangat mementingkan umat ketimbang dirinya sendiri? Nabi kita Muhammad lah sebagai orang yang mencontohkan hal demikian. Harisun alaikum bil mu'minin. Haris, Nabi Muhammad sangat menghendaki kita-kita barataan ini baiman. Mulai dulu sampai kita mati, Nabi Muhammad mahandaki kita baiman. Zaman dulu Nabi mahandaki masyarakatnya umpat memeluk agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Tapi kan kada barataan urang hakon. Kada barataan hakon. Bubuhan Abu Jahal, dah mau inya. Bubuhan Abu Lahab mamarina sidin sorang, bubuhan nang lain-lain. Banyak nang kada mau umpat. Walaupun kaina ada haja nang umpat, asalnya mamusuhi, kemudian ampih mamusuhi, ada haja. Cuman Nabi tu bersangatan handak barataan kita ni baiman. Jangan ada nang melenceng daripada jalur Nabi Muhammad. Jangan ada yang melenceng daripada jalur beliau. Apa nang beliau bawa, itu nang kahandak Nabi kita pakai. Jangan sampai kita melenceng. Nah, makanya alhamdulillahnya Bapak Ibu sekalian, kita ini terlahir, mama abah kita sudah Islam. Hanyar kita lahir, kalimat nang pertama kita dengar itu kalimat Allahu Akbar, kalimat asyhadu an la ilaha illallah, kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu nang kita dengar. Alhamdulillah toh. Jakanya kita ni lahir di rahim orang lain, sako jadi napakah? Jaka kita ni lahir di India, sako bisa nyambah napakah? Jaka lahir di India, nya India tu macam-macam nang disambah. Ada nang manyambah diwa, ada nang nyambah sapida motor, ada nang nyambah orang gila bangat lagi. Orang gila disambah karena mereka menganggap itu tetesan dewa jar. Jadi orang gilanya baliuran di banyu, di baju tu, nah disambah buhannya. Minta barakat, minta doa. Hah, ada nang banyu liurnya orang gila berabutnya maambil. Gigilaan. Jadi ini nang manyambah kah nang gila jar urang? Nang mana nang gila? Kalau nang disambah tu orang gila, nang manyambah lebih gila ngarannya. Cuma ala kulli hal itu keyakinan mereka kan di India situ tah. Nya buhannya mati salukutnya kena timbainya lo ke Sungai Gangga. Nah, itu pang bubuhannya. Nah, kita alhamdulillah kita terlahir di rahim orang Islam sehingga kita mengenal itu ajaran-ajaran Nabi Muhammad. Lalu Allah mensifati dengan sifat berikutnya, Nabi Muhammad punya sifat raufun rahimun. Memiliki sifat rauf, lemah lembut, rahim, panyayangan. Nabi Muhammad lemah lembut, Nabi Muhammad panyayangan. Tutur kata sidin lemah lembut, lawan orang baadab pandir sidin. Lemah lembut banar pandir sidin. Sudahlah rupaan bungas, diitihi nyaman, pandir batata, bagus bangat pandir Rasulullah. Maka pandir sidin baik barataan, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Kada pernah Nabi tu baucap, kada pernah Nabi babuat kecuali nang baik-baik. Pandir Rasulullah tuh. Penyayang orangnya, lemah lembut orangnya. Bahkan Nabi napa disebutkan, wahwal abu syafiqur rahim lil yatim wal armalah. Nabi Muhammad itu menjadi abah nang sangat menyayangi kepada anak yatim dan janda-janda. Nabi Muhammad nang menyayangi anak yatim, disayangi Nabi, janda-janda disayangi Nabi. Makanya bini Nabi itu rata-rata janda semuaan. Sayyidah Aisyah ja nang bujang, sisanya janda, ada lakinya nang mati di medan perang, ada lakinya nang mati membantu Rasulullah dakwah, ada nang mati di medan perang, diambil Nabi bini nang balu-balunya nih. Kaitu, karena Rasulullah tuh penyayang. Berapa banyak orang balu tuh menderita, menderita banyak bujuran, sakit hati, nasib jadi balu. Ada laki orang pina mauk, balu dituduh. Padahal kada si balu kada nang mauk, dasar laki sorang nang kijil. Si balu nang disalahakan. Kasian aja pang nasib balu nih. Nah, kawa ai bawarung, warung payu, salah jua. Salah jua. Bila nang kapayuan, nyata ai ja payu ja, balu pang nya. Apa hubungannya warung payu wan balu? Dasar rajaki inya kayapa? Aku ja balu kada bawarung, siapa maungkusi aku? Lakiku kadada lagi, mau kada mau ai aku bajualan. Banyak bubuhan nang bapak-bapak kai-kai dudukan mangguguduh di warung balu nih. Di warung balu, sambil di warung si balu tadi. Padahal bagus ai balunya bakarudung, rapi, cuma nyam bini ai nang rangut-rangut muha. Datang wadah si balu kah? Ai jar. Amuk. Han, apa? Aku ja balu kada kawa. Kada kawa kada bacari, siapa nang maungkusi aku? Nah, tapi zaman Nabi Muhammad, nang balu-balu ini disayangi oleh sidin. Disayangi bujur, diayomi oleh Nabi kita Muhammad. Kita handak nuruti bagus haja tu jua, apalagi janda nang tuha-tuha tuh. Diayomi bujur tuh, jangan bapilih, bila nang anumnya hanyar ditolong. Nang tuha parai, nah tu baputing ngarannya. Baputing nang kaya itu. Nang anum-anum ditolong, apa nang tuha ditolong, diperhatiakan bujur-bujur, nah nang anum kawini. Itu urang mun wani. Munnya wani ya, munnya kada wani dosa. Pacang perang banar eh. Perang dunia katujuh. Jadi Rasulullah tuh manyayangi bujur, manyayangi pian. Kasian, kasian. Wahini banyak banar lalakian ai balu. Balu bibinian banyak banar. Gara-gara lakinya lah capat mati. Cuma lakinya capat mati itu ya bininya jua ampun hual. Bininya tukang mamai hari-hari. Makanya laki handap umur. Stres, jadi pikiran, mauk, mati akhirnya. Ada jua nang sarak, ada jua, kasian eh. Kasian kaya itu nah. Diperhatiakan eh, bagamatan. Nah, lawan ingatakan bibinian eh, jangan sing tuduh-tuduh lawan urang balu, kasian inya. Ini banyak bibinian muntung calungap bila melihat balu, lalu dipandang kada baik. Tu kena lakiku to, jangan dianui ja. Balum tantu. Ha, jangan kaya itu bibinian teh. Bahari itulah ada kisah bahari lo, mun kada salah zaman Imam Malik, mun kada salah nih. Zaman Imam Malik itu ada bahari balu bejualan payu banar. Payu banar, payu banar. Zaman Imam Malik mun kada salah lah. Jadi si balu ni bajualan hibak warung, hibak warung. Lalu ada nang tatangga sebelah menuduh, nyata ai jar, anu, warung tu payuan. Anu pang si balu tu jar kada bajualan bujur, tapi bajualan apam. Dituduh bajualan apam, artinya plus-plus neh. Jablay plus-plus. Nah, dituduh kaya itu toh. Singkat cerita, habar itu sampai ka mana-mana. Si tetangga tadi mampitnah bahwa warung si balu itu payu lantaran bajualan apam. Sampai ka inya, Bu ai, sampai ka inya, Bu ai, sakit hati. Urang kana fitnah, sakit hati. Makanya fitnah itu membunuh secara perlahan. Urang kana fitnah itu sama dengan membunuh urang secara perlahan. Membunuh urang bagamatan. Karena difitnah inya bajualan apam tadi, bajualan nang itu to, sakit hati inya, garing, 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 drop bibini tadi. Drop, sakarat, mati. Karena manyandang fitnah. Mati bibini tadi. Nah, ketika mati, maka bibini tadi nang mamandikannya tabalujur nang tukang sambati tadi. Nang tukang sambati tadi mamandii. Nah, sakalinya inya nang menebar fitnah lagi hidup kan, sampai mengakibatkan si balu tu mati. Babaya artinya mamandii, pas taparak lawan apam tadi. Barikit, tangan pamandian tu barikit. Manjarikit, dah kawa dicabut lagi. Barikit, kaya kana lem Altiko. Barikit. Geger ai urang, tumbur urang. Dah suah jurang manamuni jurang bahari. Ada urang tangan barikit di apam situ. Nang ini barikit, dah kawa dicabut lagi. Ayo jurang, kaya apa ini caranya nih? Tatak haja jar buhannya. Ditatak jarnya, tanganku nang sakit. Jar nang tajarikit nih. Kaya apa caranya? Datanglah ke wadah imam. Wadah tuan gurunya nih, wadah Imam Malik. Ujar Imam Malik, amun kaya kaitu kisahnya, pasti dosanya itu berkaitan dengan alat nang satabul linta. Takuni nang tukang mandi tu, suah lah mampitnah si mayit tu? Suah lah mampitnah si mayit tu berzina? Bila suah, paksa jalani hukumannya. Paksa ai ngaku. Jar buhannya, pian ngaku kah kada kah? Bila kada ngaku, kami tatak tangan, handak rugi saikit kah rugi banyak kah? Daripada tangan pagat, paksa ngaku. Aku bahari menyebarkan berita fitnah karena aku muar wan si balu ngini. Muar wan si balu, warungnya talalu payu. Akhirnya kusebarkan berita fitnah ngintu. Lalu akhirnya tanganku ni barikit di sini. Nah, jadi jurang mana imam, kaya apa imam anu tatambanya supaya tangan ni mau pacul? Kadada lain jar imam tatambanya, cuma sebuting, dicambuk 80 kali. Itu kalau di Quran, samanina jaldah. Bila ada orang memfitnah orang berzina, sedangkan nang difitnah itu tidak terbukti berzina, maka nang memfitnah ini dicambuk 80 kali. Kadanya nyaman anak, takup, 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 79, takup, 80, tiu, tapacul tangannya. Hah? 80 langsung tapacul. Karena dosanya sudah habis. Tu bahari pian, pernah kejadian. Nah, makanya jangan asal-asalan nuduh urang lah. Jangan asal-asalan. Melihat kakanakan badua di padang tagah sarusupan. Dua laki bini nih, dua laki bini, lalakian wan binian nih. Sarusupan padang tagah. Ah, nyata ada nginto ja. Pacang batunggangan wara ja. Balum tantu. Pian bila handak mamadahkan urang bazina atau kada, bujur-bujur malihat dengan mata kepala. Nang kaya banang masuk ka lubang jarum. Bila malihat bujur-bujur nginto, nah, ya tu bazina bujur tu. Munnya pian kada malihat, jangan cucubaan. Aku asa malihat, asa kada ja. Nah, kada mau nyambat urang kaya itu. Ngaran saksi itu bujur-bujur malihat, itu saksi. Ni asa malihat, asa kada ja. Busiah inya kada. hinggan pusat haja. Nah, berarti lain ngarannya babnya nang bezina nang gonol tuh kisahnya lain. Nah, makanya jangan asal-asalan nuduh urang tuh, jangan asal-asalan lah. Ganal dosanya nuduh urang bezina tuh ganal banar. Nah, jadi raufnya Rasulullah, rahimnya Rasulullah, lemah lembutnya sidin, penyayangnya sidin, itu dibuktiakan dengan sidin sayang lawan anak yatim, sayang lawan janda-janda, sayang dengan bini-bini sidin, sayang dengan umat sidin. Kita ni nah disayangi Nabi bujur. Bahkan Nabi itu rela bertanggung jawab mulai awal sampai akhir, Nabi bertanggung jawab. Umat itu Nabi kada ridho seikung pun masuk neraka, Nabi kada rela. Itu Nabi kita tuh bujur-bujur sayang lawan kita. Nah, makanya mun kita sadar Nabi itu sayang, ayo am, jangan pangoler mamaraki sidin. Paraki Nabi, banyaki maca salawat wan sidin, banyaki manuntut ilmu sidin. Tampulu tuan guru masih hidup. Kena tuan guru matian, habis nang bungolnya ja lagi tatinggal. Nang wayah ini gin banyak orang-orang alim nang masih bujur, ya tu banyak haja nang bungol sudah kacungulan. Ya, bujuran. Nang artinya bacaramah ni sekadar bacaramah, bailmu kada. Banyak ai nang wani, wani bapandir. Inya mentalnya kuat, wani ai bapandir tangah umum. Karena mentalnya kuat, wani ja inya bacaramah. Ha, sedangkan artinya basic ilmu agamanya memang kadada. Kadada nang kaya orang pondok, kadada nang kaya orang bujur-bujur mangaji ilmu agama tu kada. Asal wani tampil, nah itu nang ngalih banar. Kaina akhirnya bila wani-wani tampil ni, apalagi kena misalnya live misalnya. Live-nya pulang di mana, misalnya di urang banyak manonton, di TV kah di mana, lalu ada pertanyaan, urang batakon, kada dijawab supan, jawab awak dah tahu, akhirnya jawab babarang, ya nang mampatuakan sasat tu jadinya. Coba nang kaya di TV-TV itu, jadi ustad tu harus siap tarus jawab tak? Harus siap tarus jawab. Kawa lagi tanjawab, "Maaf, untuk permasalahan ini saya tidak tahu." Supan kada? Wah, supan. Mun tuan guru nang kada paham nintu, ustad nang kada paham, lalu babarang ai jawab. Asa jawab haja. Maharamnya napa lagi hukumnya, pai tahu. Nah, akhirnya umat sasat. Itu tak, makanya hati-hati banar kita. Tampulu urang alim masih ada, kawa pian mamutiki ilmu Rasulullah neh. Nabi sayang lawan kita, masa kita cuek lawan Nabi? Nabi sayang lawan kita, masa kita kada sayang lawan sidin? Nah, itu. Lalu Allah menegaskan di ujung, "Fa in tawallau." Jikalau mereka berpaling dari engkau, artinya umat ni kada handak maumpati engkau, wahai Muhammad. Faqul, maka katakanlah, "Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Allah menyuruh Nabi Muhammad manyarahakan wan Allah haja lagi. Tugas sudah dilaksanakan, selanjutnya diserahkan lawan Allah. Dakwah sudah dijalankan, masalah urang manarima atau kada, sarahakan lawan Allah. Yang penting usaha sudah dijalankan. Nah, kaya itu jua tuh urang alim kaya itu jua. Dakwah sudah dijalankan, tinggal umat mau kada mamakai. Majelis sudah diadaakan, waktunya sudah ditantuakan, gurunya sudah siap maajarakan, tinggal nang mandangar mau kada tulakan, mau kada hadiran, mau kada badadangar lawan papadah sidin. Selanjutnya sarahkan wan Allah. Nang penting ikhtiar sudah dijalankan, dakwah sudah dijalankan, bila mereka berpaling, tu lain urusan kita. Jangan mamaksa urang lain handak baparak lawan kita, mun dasar bujuran urang kada handak baparak. Dusa gin dipaksa. Kam ja bila kada mangaji wan aku, ikam kena mati bisa kada bahinak, jar. Misalnya disumpahi nang kaya itu toh. Ada dusa nang kaya itu. Yang penting bismillah, adakan dakwah, urang manarima alhamdulillah, kada manarima selalu berdoa, mudahan mereka dapat hidayah. Kaya itu rumusnya tah. Jadi Allah malajari Nabi kita Muhammad ujung segala macam permasalahan bertawakal kepada Allah. Kita dilajari batawakal. Nah, dua ayat surah At-Taubah ini menceritakan bujur tentang kisah Nabi Muhammad. Lalu ujar ulama, dua ayat surah At-Taubah terakhir ini memiliki khasiat nang ganal banar. Siapa nang kawa membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim sakali imbah maghrib, sakali imbah sumbahyang subuh, dijamin seharian kada pacang mati. Bila baca subuh, siang Izrail kada cabut. Bila baca maghrib, malam Izrail kada pacang cabut. Itu padilat surah At-Taubah. Kena gurunya mau handak mati ya, Pak, inya kada ingat lagi baca. Mati ai, inya kada ingat baca. Selama inya masih ingat, itu artinya umurnya masih panjang. Ya itu tah, tu padilat laqad ja'akum. Kalau dibaca tujuh kali, bisa memperlancar rizki. Baca tujuh kali bisa memperlancar rizki. Rizki kita tuh bisa sandat. Tapi bila kita katuju mengamalkan laqad ja'akum, baca tujuh kali tiap tuntung sumbahyang, maka itu akan memperlancar rizki kita. Ada lagi laqad ja'akum yang disandingkan dengan sholawat akan membuat kita dicintai oleh Nabi Muhammad. Baca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, lalu disambung sholawat sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad tiga kali. Laqad ja'akumnya sampai wa huwa rabbul arsyil azim sakali, sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad tiga kali. Amalkan tiap tuntung sumbahyang, maka Nabi akan mencintai kita secara khusus. Nabi itu cinta wan kita berataan. Semuaan dicintai Nabi tanpa terkecuali. Tapi kalau kita mengamalkan itu, maka kita dapat cinta yang spesial dari Nabi Muhammad. Ibarat orang saruan, kita itu tamu VVIP. Tamu nang sangat dimuliakan, dispesialkan oleh Nabi Muhammad. Nah, inilah ma'asyiral muslimin, di antara sekelumit cerita Nabi kita Muhammad dalam perayaan Maulid pada siang hari ini. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, selamat kita berataan dunia sampai akhirat, masuk surga takumpul wan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela kalau ada salah ada khilaf, hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.